Ngani, hey, ngani, ngani, ikamtulu kawe. Manjozuka namse, ira balorongyo, utule kahongi kao. Manjozuka namse, ira balorongyo, utule kahongi kao. Ah oui, si ton ami a chuté, au lieu de rester à te moquer de lui, prends-lui par la main, relève-lui et avancez ensemble. Que de rester dans ton coin à te moquer de lui. Mais quand tu vas te moquer de lui, qu'est-ce que ça va t'ajouter? Ah non. Chers amis, soyons, aidons-nous vivants, soutenons-nous vivants. Ce n'est pas après notre mort qu'on va se soutenir ou bien qu'on va se venir en aide. Ah oui, merci beaucoup. Ah. Hey! Et voilà, et voilà, nous sommes au moment des Ebala. Ah oui, c'est dans quelques jours. Restez câblés, ne rate pas. Et voilà 2022 là, c'est maintenant. Si tu n'étais pas encore abonné là, s'il te plaît, il faut t'abonner. Comment? Ah, baba. Non, non, fala alwa toro e, bo ba e fala to tata si yawe. Akare, ay magbasa ni zun la ba le bele ni nyante chemu kono ko yo. Wilfried, Wilfried, ay man jakaba ni ne la ba le. Hey! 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 Ah! Hey! Tija wezuki bango, nyanda balotola yo, sezinyene sendo kongozi. Nja wezuki bango, nyanda balotola yo, sezinyene sendo kongozi. Ah oui! Aujourd'hui, nous allons parler des mystères de l'Afrique. Ah oui, les mystères de l'Afrique. Aujourd'hui, tu vas voir comment un balai peut parler. Le balai parle en Afrique. Ah oui, combien? Kabibi welete. Yansum sanga. Yato. Sakita palulru ne nyete de la e. Chita so sembu pa ya sangyo ya we. To. Tina na mbu pa ya sango. Eh. Buke pesau. Ele. Begin people so so kabida. Begin people so so. Eh. Kabida ombio. Kabiba e jeto. Eh njeto sandale. La bana boyo njo sing pese. Kamana filtu. Ya malamna ya ebe. Peta ya bang sing pese. Oui, frères et sœurs. Chez les Kabyè, il n'y a pas mensonge. On ne nie pas. Si tu as fait quelque chose, vaut mieux de confesser que ah, c'est moi qui l'a fait. Sinon, on n'a pas besoin de parler beaucoup. C'est un balai, je dis bien le balai, un balai, comme vous le voyez à l'écran là. C'est le balai qui va parler. Oui, qui va définir de ton sort. Le balai va parler et tout le monde va entendre. Tout le monde va entendre, je dis bien. Tout le monde va entendre. Tu veux le voir? Alors il faut rester câblé. Reste câblé, hein. Reste câblé. Mais surtout, n'oublie pas de t'abonner. Hein. Oui, si tu ne t'es pas encore abonné, abonne-toi avant de voir la suite. Oui, découvrons ensemble les mystères de l'Afrique. Un balai qui parle. Un balai qui peut départager deux personnes qui ne s'entendent pas. Découvrons ensemble. Voilà. 马上不要，不能就是不得的好。没了不打。爷娘来了。不打。要的。不打我呢。要的。不打我呢，也顶非侬买了个呢，不管。要的要的。也没我不打，不管。不生叫，不生叫。关掉，关掉，对对，关掉，对对。帮过来了。打手动。妈，那不打水？嗯，那不打水。哎，爸爸帮，那不打水？不帮，不帮。也得没打水。你做老板我，你做了。把把把东西拿的。大把那边嘞。没电当，下这个哎。嗯。不得把把里把别老个丢。大能不大能不不浪费表哟。大大那是谁？小帕，给了一拉多耶，多发不多，一拉。那那当然，是八十岁哟。没了。也因为侬不顺个手。帮，要得，你不顺个手的那要得不？Ye nolo men nam mana ma jase mo kom do mana yo de ya ya yere pata wanam ya yo de pata wanam ye nolo men nam mana ya yo de ye nolo men nam mana ye nolo men nam mana ye nolo men nam mana ese no men nam pero ayo ele ba pulse do si yo mo nya la kan na mama la capte wa c'est tu vois yo si yo mo nya la kan na ye mama malak na mana ya yere pata wanam ya yo de pata wanam yo de ye mama malak na tim mo ne kan ma ja na ya we关掉，关掉，关掉，关掉，关掉，没得 plus 啊。对喏，嗯，一块，一两个。哎呦，要得要得，也在那个没得，黑龙洞黑有了。当，没了，我让路呢。哎呦，你什么哟？要得。你老子要得要没？你要得路。得分。哎，没了。要得分，嘿，完了，人家嘞。我他妈不买那嘛呢？哎，你别弄。嗯，别弄。你他妈别买那个，不办。哎，买那么多。要等等那我说，呀，没事，你他妈是因为那个那个孙，那喏，反正不管。你都是你妈妈家那个那喏，不管不管。马是马是谁？没病了嘛呢？啊，这两个，他妈的还打？不管啊，不管。不管。你怎么样子？哎，马上不要马那个呢？哎，马上不么叫什么？马什么？什么要？哎妈！今天把把把不分钟。什么要那个难度？什么要那个呢？哎妈！完了。喏。啊啊，等会。妈。我那水。妈，啊，输了。那。那把没没事。要多。Ya joué. No No, no, mama la proposé. Entonces, vayan jouer. Nya wi la ke. Si si nya ba. Nya wi bo ye yerse ye nya nya la na bo bank yo do nya bonde. Oui. O o wi. Eh. To. Pata wana. Ye tenfenum. Oui pour oui do. Ya yere. Pa kwenam. Ye ma to na iputom. Upam. Jaja, qu'est-ce qu'il y a de bien? T'as sur dos. Pa kwenam. Kok. Po. Ya. Kpɛkpɛsɩ kɔtɔ.